ja nüüd me anname üle ka mängu parima auhinna ja selleks siis täna Otto Robert Lipp. Tere, palju õnne, see on sinu. No kuidas sa täna, võtame palun Mikker ka, et kuidas sa ise täna oma mänguga just rahule jäid? No mäng oli minu jaoks päris raske, et noh, lõpuks noh, nagu jalad olid täiesti krampis, aga muidu saab selles suhtes rahule jääda, et ma ikkagi panin kõik välja ja meeskond pani kõik välja, et tundub, et teenisime selle võidu täna nagu ära. No nüüd on võimalus tegelikult ka veel kuues koht endale võtta, et kuidas praegu tiimi siseselt see energia on, et võtad selle ka ära? No lubada ei saa midagi, aga noh, teeme kõvasti tööd selle nimel ja see on meie eesmärk küll. Selge, aitäh ja palju õnne veel kord. Yeah.